Ҫынсем юлашки вӑхӑтра кӗнеке сахал вулани куҫкӗрет. Ҫӗмӗрле районӗнче ҫак ҫитменлӗхе ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Ҫынсене вулавӑша мӗнле илӗртеҫҫӗ? Ыйту хуравӗ пирӗн тепӗр сюжетра. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ Олимп чемпионӗ ятне панӑ Ҫӗмӗрле районӗнчи Турханти культурӑпа сывлӑх центрӗ кӳршӗ районсене ҫеҫ мар, хулара пурӑнакансене те кӗвӗҫтерӗ. Икӗ хутлӑ ҫуртӑн аялти хутӗнче спорт залӗсем, ҫӳлти хутӗнче сӑваплӑран та сӑваплӑ библиотека. Пӗр ҫуртрах спортпа культурӑна хутӑштарни хӑйӗн тухӑҫлӑхне те парать, теҫҫӗ вулама килекенсем те, вырӑнта ӗҫлекенсем те. Эп кунта ҫӳретӗп волейбола. Волейбол хыҫҫӑн эп как библиотекӑна кӗретӗп, журналсем пӑхатӑп, кӗнекесем вулатӑп. Хӑш-пӗр чухне кӗнекесене илетӗп киле. Кайран килте вулатӑп та килсе паратӑп. Кунта питӗ нумай журналсем, кӗнекесем, мана килӗшекенскерсем. Вырӑслисене, чӑвашлисене те ӗнтӗ. Паллах, спортпа туслӑ ҫынсем иккӗмӗш хута хӑпармасӑр та чӑтаймаҫҫӗ, тет кунта ӗҫлекен Наталья Осипова. Библиотека вулавӑш вырӑнне те, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли пӳлӗм шутӗнче те. Ҫу кунӗсенче шӑпӑрлансем кунтан пачах тухма пӗлмеҫҫӗ. Хӑшӗсен амӑшӗсем вӗсене пӑхма та хӑвараҫҫӗ. Ӑна валли ачасен ятарлӑ кӗтесне те йӗркеленӗ. Хулари ачисем нумай ҫырӑнаҫҫӗ, килеҫҫӗ асламӑшсем патне, аслашшӗсем патне ҫулла. Вот ҫакӑнта кӗнекесем илме килеҫҫӗ. Вот ҫавсен шучӗпе, наверное, пирӗн библиотекӑра вулакансем чаккаҫ тесе шутлас килмест. Халь ҫӗнӗ вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Нумай информаци кирлӗ тетпӗр пур ҫӗрте те. Любой кӑткӑс ыйтупа библиотекӑна килеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, эпир ӗлӗк калаҫса вызов справка тунӑ пулсан халӗ пӗр телефонпа та пӗлтеретпӗр или электронный почтӑпа пирӗн пата ватӑ ҫынсем вот, например, больницӑна ҫырӑнма килеҫҫӗ, черет тӑрататпӑр та вӗсем кайран ҫав кунне анчах каяҫҫӗ. Паллах, ӗҫлеме тивӗҫлӗ условисем пурри конкурссенче малти вырӑна тухма хушма туртӑм парать. Тен, ҫавӑнпа-ши Турханти библиотека республика шайӗнчи тӗрлӗ конкурсра пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Ку вара вӗсене тавралӑхри историе тӗпчесе материалсем пухма, ятарлӑ кӗнекесем кӑларма ҫине тӑрса ӗҫлеттерет. Апла пулсан культура та пуянланать. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.